Kuchokera kuno kuma studio za MBC kukwacha mu mzinda wa Blantyre ndine Yvonne Tamanda Poya ndi nkhani zina mwa nkhani zathu zikuluzikulu masanano. President Dr. Lazarus Chakwera watsindika zakufunika kwa mgwirizano pothana ndi mavuto azachuma amene dziko lino likukumana nawo. Mwamsanga tikakhala ndi mtima wogwirizana, tikasunga umodzi, ndiye kuti tikhoza kuchita zambiri zimene munthu mmodzi payekha sakadatha. Tidandauliranso magulu osiyanasiyana chifukwa si aboma okha monga mfumu anena, koma magulu enanso kuti amasuke kugwira ntchito kuno kutumikira ino, kutumikira Amalawi amene ali kuno. Bungwe la National Food Reserve Agency lati lagula chimanga cholemera matani 10,000 kuyambira mu Meyi chaka chino. Izi zadziwika pa ulendo wa mamembala a komiti ya ku nyumba ya malamulo yona za mabungwe itayendera ntchito yogula chimangachi ku Kasungu. Yamikani Makanga walemba lipoti lomwe wawerenga Foster Maulidi. Mwezi wa Meyi chaka chino, bungwe losunga chakudya la National Food Reserve Agency NFRA linakhazikitsa ntchito yogula chimanga m'madera akumidzi, mzigawo zapakati ndi kumpoto. Malinga ndi bungweli linachita izi kamba kufuna kukhala ndi chimanga chochuluka ndiponso kuwathandiza alimi kupeza misika yabwino pa mitengonso yabwino. Mkulu wa bungweli a George Macheka ati ntchito yogula chimangachi ikuyenda bwino ndipo ndondomeko ya misika ya m'midzi ikuonetsa kuti ithandizira kukwaniritsa masomphenya awo. Tikumati tikaonkhesa chimanga chimene tagula ma mobile markets onse chikudusa 8,000 chikuthamangira 10,000 kusonyeza kuti misika iyi imene tikumayiyendera imene tatsegula ikuthandiza kwambiri kuonesesa kuti 1 tugula chimanga chochuluka komanso 2 alimi athu agulise chimanga pa mtengo wabwino kuboma. Zikusonyeza kuti chimanga tipeza chokwanira komanso ndithokoze kuti paja pali program imene akuti ya ma mega farm imene yathandizanso kuti ma mega farmers aja alime chimanga chochuluka chimene chiti m'malemo muno. Komanso chimene taona nchoti ambiri alimi amene tayankhula nawo lero akuti chimanga chimene agulisa ndi chimene atsala nacho atsala ndi chochuluka kusiyana ndi chimene atigulisa. Wapa mpando wa komiti ya aphungu aku nyumba ya malamulo yomwe imayang'anira za mabungwe ya boma a Binton Kuntsaira ayamikira bungweli poonetsetsa kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira. Akuntsaira ati izi zithandiziranso kuti alimi afikiridwe ndipo mbewu zawo zigulidwa pa mtengo wabwino komanso mchitidwe wozembetsa chimanga kupita kunja kwa dziko lino utha. Tinabwera kuno kuchamama kuti tidzaone ndi mene National Food Reserve Agency ikuchitira. Taona kuti ikutsata njira ziwiri. Yoyamba ndichona kugula chimanga kudusa ma contract imene amapereka. Komanso imene ifuna kwambiri ndi imene abwera kuno yoti adzayamba kugula chimanga direct kamene kuchokera kwa alimi kuno ku midzi. So taona kuti zathandiza kwa basi chifukwa chimanga chimene chikuvuta chija madera ena mulibe chimanga koma taona kuno kuchimanga mwachipeza masakosewa adangona kuti ndi masakona kuti National Food Reserve Agency isanagule tendere kutokoza boma komanso tathokozesa iwo kwambiri asiwo ndi gulu lawo kuti initiative anabwetsa kuti azipita kumudzi ndiofunika kwa basi chifukwa chimanga chakhala current town muja chimanga sikadapezeka. Malinga ndi malipoti a bungwe la NFRA, chimanga chokwana matani 50,000 ndi chomwe chagulidwa kuchokera ku minda ikuluikulu mega farms ndi misika ya m'midzi. Bungwe lirati izi zipangitsa kuti dziko lino likwaniritse masomphenya ake okhala ndi chimanga chochuluka. Phungu wa dera la Salima Northwest a Enoch Phale atsindika zakufunika kulimbikitsa ophunzira mdziko muno kuti nawonso adzathe kuthandizira moyenera pokwaniritsa masomphenya dziko lino a Malawi 2063. Aphale anayankhula izi pa sukulu ya Matenje ku Salima pamene amalimbikitsa ophunzira kuti adzika chidwi pa maphunziro. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Poyankhula pomwe amawalimbikitsa ophunzira pa sukulu ya Matenje ku Salima, phungu wa Salima Northwest Constituency a Enoch Phale ati pakufunika kuwalimbikitsa ophunzirawa popeza izi zimathandiza kuti adzitha kukhala opirira pa zovuta zomwe amakumana nazo komanso kuyesetsa kuchita bwino pa maphunziro awo. Aphale anati izi zithandizira kuti ophunzira adzitha kukhala ndi zitsanzo zomwe angatengere.
ndinokondwera ndikufuna ndathokoze makolo kuti mmene amakhala kumanyumbako amalimbikitsa ndathokoza aphunzitsi yawo kuti pamene amabwera kuno ku sukulu sanathe kuona kune kuti ali ndi umali nziphunzitsa mokondera kusiyana ndi mmene ali wina walungalunga lero mwana ndi uyu ndathokozenso ngakhale ena amene amatithangatira kune kuti kozonetsa kuti maphunziro anyamatawa ndasungana apite kutsogolo mamaka aulumali ichi ndi chitsanzo chabwino kutanthauza kunena kuti ngati awiri awa abwera poyera nkunena kuti akhoza mayeso ambiri amene ali ndi malumali osiyanasiyana makukamo akhoza kupanganso chimodzimodzi. Mmodzi mwa ophunzira awa Bridget Kazonga anati chilimbikitso chomwe walandira chichititsa kuti iye adzilimbikira ndi kuchita bwino pa maphunziro ake. Anazanga ndikhoza kuwauza kuti adzilimbikira sikulu kwambiri chifukwa maphunziro amene angati angakwanitse kulitsogolo athu zimene timafuna mmoyo mulikatha kukwanitsa. Mwazina phungu wa deralo a Enoch Phale pamodzi ndi ena akufuna kwabwino anapereka zipangizo zophunzirira kwa ophunzira okwana 34 apa sukulu ya primary ya Matenje omwe anachita bwino pa mayeso a standard 8. Margaret Mapando, MBC, Salima. Bungwe la Development Aid from People to People DAP lati project yake ya DREAM yathandiza atsikana ambiri mboma la Chiladzulo kukhala odzidalira okha pachuma komanso kuwateteza ku kachilombo ka HIV. Wanena izi ndi mkulu oyendetsa ntchito za bungwe la DAP a Mary Busili mboma la Chiladzulo. Simeon Boyce ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ndi thandizo la ndalama zochokera ku bungwe la President's Emergency Plan for AIDS Relief kudzera mndondomeko ya Center for Disease Control and Prevention, bungwe la DAP Malawi linakhazikitsa ntchito ya zaka zisanu yotchedwa Determined, Empowered, Resilient, AIDS-Free, Mentored and Safe yotchedwa DREAM kapena kuti loto langa maboma a Blantyre ndi Chiladzulo ndi cholinga chofuna kuchepetsa kufala kwa kachilombo ka HIV komanso kuthandiza atsikana kukhala odzidalira pachuma. Polankhula pamwambo wa chionetsero cha momwe ntchito ya DREAMS yathandizira atsikana mboma la Chiladzulo, oyendetsa ntchito za bungweli Mayi Mary Busile ati ndi okondwa kuti ntchitoyi ikubala zipatso. Mwayi onsewu ukwapeza tuiwo chifukwa chakuti ali mu DREAMS Club. So kukhala kwa mu DREAMS Club chimakhala ngati chiyambi tsopano choti mtsikana wathu apeze zinthu zosiyanasiyana, maluso osiyanasiyana. Chifukwa ngakhale banking konde, village savings and loans amaphunziranso ku DREAMS Club. Kuonjezerapo pali zinthu zingapo. Pali kuphunzira maluso osiyanasiyana amene ena amapita ku ma vocational schools chifukwa chakuti ali ndi mwayi oti ali ndi ma MSc certificate. Mulendo olemekezeka pamwambowu ogwira ntchito ku console ya Chiladzulo a Joseph Maseya wati ntchito iyi yathandiza kwambiri potukula atsikana mbomali. Ena ndaona kuchita mabizinesi, kuweta mbuzi, ena saluni ndi mabizinesi osiyanasiyana. Zimene zikuthandizira kwambiri kuti moyo wawo upite patsogolo chifukwa akakhala odzidalira nkhanza zitha kuchepa ndipo amuna sangazunguze sangazunze podziwa kuti iwo akudzidalira. Mmodzi mwa opindula ndi project ya DREAM Blessings Kalongosa yemwe anasiyira maphunziro ake a sekondari panjira wati ntchitoyi yamupatsa chiyembekezo. Kubwera kwa project imeneyi kunandisintha maganizo anga chifukwa chokuti ndinali mmodzi wa chinyamata amene ndimadziyang'anira pasi. Sukulu yanga ndinasira form 3 ndibe certificate inaliyonse koma chifukwa chobwera bungwe limene lili ndikutha kuona zolitsogolo langa likhaso losintha komanso ndikhala wa chinyamata oziimira pandekha. Kumwambowu kunali zochitika zosiyanasiyana zomwe nkuphatikizapo ulendo wa ndawala, masewero komanso magule osiyanasiyana. Kuchokera kuno ku Chiladzulo ndine Simeon Boyce. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera watsindika zakufunika kwa mgwirizano pothana ndi mavuto azachuma amene dziko lino likukumana nawo. Bungwe la National Food Reserve Agency lati lagula chimanga cholemera matani 10,000 kuyambira mu Meyi chaka chino. Ndipo bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM lalamula kuti osewera kutsogolo Promise Kamwendo abwerere ku timu yake ya Dedza Dynamos. Onani programu ya Raining Corner pakanema wanotsogola kanema wa MBC. Mu programu iyi
timakubweretserani atumiki osiyanasiyana omwe amakamba nkhani zosiyanasiyana zokhudza miyoyo. Tana ndijerekezi kuswa kandi matenda zimatani kumbwita pamene ndikuwa mbwita vision mareyani kumbwita ukambwita vision zinthu zimakusokonekera. Kumbukirani kuti programu iyi imakufikani la Mulungu lililonse nthawi ya 6:30 mammawa ndipo imabwerezedwa lolemba lililonse nthawi ya 11:30 mammawa. Raining Corner, programu yosintha miyoyo only on MBC. Takulandiraniso ku nkhani zathu. Tikupitiriza ndi nkhani yoti kampani ya Smart Settlement Trust Limited imene ili imodzi mwa makampani akuluakulu mdziko muno ndi yomwe ikuchita ulimi wa nkhumba yalimbikitsa alimi mdziko muno kuti ayambe bizinesi ya ulimi wa nkhumba ponena kuti ili ndi kuthekera kupititsa chuma cha dziko lino patsogolo. Mkulu wa kampani Samuel Magombo alankhula izi pomwe akuluakulu a ntchito ya Financial Inclusion and Entrepreneurship Scaling FINES anayendera kampani. Olive Phiri wadza ndi ripoti ili. Kampani ya Smart Settlement Trust ndi mmodzi mwa makampani akuluakulu omwe akuchita ulimi wa nkhumba mdziko muno. Kampani iyi ili ndi malo apamwamba owerera nkhumba za bizinesi zoposa 1600. Kampani iyi inatenga ngongole yokwanira 450 miliyoni kwacha kuchokera ku ntchito ya FINES kuti ithandizire pa ntchito yomanga malo onjezera phindu pa ulimiwu. Mkulu wa kampani ya Smart Settlement Trust Limited Samuel Magombo ayamikira ntchito ya FINES kamba ka ngongole kuti ithandizire pa ntchito yomanga malo otadzaonjezera phindu pa ulimi wa nkhumba omwe akuchita. Iwo anatinso akamaliza kumanga malowa adzakwanitsa kupanga katundu wambiri ndi kuthandizira pa nkhani ya chuma cha dziko lino kudzera mu ndalama zakunja. Tikadakhala kuti tikuchita zadongosolo kumapanga masoseji, kumapanga mabacon, kumapanga amene amatchulidwa pa chizungu kuti ma pork products aja kwapanga madongosolo bwinobwino tikhoza peza kuti tikugulitsa zimenezi m'mayiko ena koma kwa ndalama zambirimbiri. Ndiye ndikunena kuti tikhoza mapanga ndalama yopitirira 1 billion. Ifeyo panopanga Smart tilikali ndi ma contract okwana 380 million United States dollars pa mwezi titakhala kuti zonse zikutenze koma ifeyo patokha sitingakwanitse zimenezo ya. Mawu ake mkulu wa ntchito ya FINES Ralph Tseka anati kampani ya Smart Settlement Trust yomwe pakadali pano ikumanga malo otadzaonjezera nawo phindu pa ulimi wa nkhumba athandiza kusintha ulimi wa nkhumba mdziko muno. Atseka anati malowa akuyembekezeka kupititsa patsogolo katundu yemwe adzapanga kuchokera ku nkhumba ndi kumamutumiza kunja. Iwo anatinso malowa adzathandiziranso kusunga ndalama zakunja posamayitanitsa katundu ngati ameneyo m'mayiko akunja. Taona zokondweretsa kwambiri nanunso mwaona mmene zinthu panopa zilili. Ife tikusangalala kuti project yathu ikugwira ntchito yabwino kwambiri, ntchito yopambana. Mwaona mmene anthu akupanga ulimi wa nkhumba zosiyanasiyana, ali ndi mafamu kosiyanasiyana, koma ifeyo ya FINES tinapatsa ndalama zapanopa. Ntchito ya FINES cholinga chake ndi choti mabizinesi azipeza ngongole mosavuta kupititsa patsogolo mabizinesi awo komanso kuwapatsa kuthekera eni mabizinesi ang'onoang'ono ochita bizinesi zawo mosavuta. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Mmodzi mwa anthu olimbikitsa za ufulu wa anthu a Robert Mkwezalamba ati ndikosayenera kuti mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Mai Patricia Galiati aziletsa kapena kukakamiza anthu otsatira chipanichi kuti asamapezeke kuzochitika za boma. Mkwezalamba omwenso ndi mkulu wa bungwe la Malawi Human Rights Consultative Committee anena izi pamene Mai Galiati anaoneka pokanena wina pa msonkhano akuletsa owatsatira kutenga ngongole. Mayankhulidwe amene akuchitikawo kapena zoyankhula za chipani cha UTM komanso atsogoleri awo pa nkhani yoletsa anthu zimene zolakwika zosayenera mu ulamuliro wa democracy, chifukwa malamulo a dziko lino amalola munthu kupanga nawo ndale, kukhala nawo magulu a ndale amene angafunire
ndiye palibe wina amene angangodzuka lero nkunena kuti musapange nawo nkhani zaboma chifukwa kupanga sochonchi ndikuti ngati chipani chikuzitsutsa chifukwa nkhani za boma sikuti ulimina a president okha kuti akupanga mwanthu kapena a vice president ali ndi zochita boma limapezeka pena paliponse ndikuti akutanthauza kuti dera kwawo ayapa boma kutsegula ndipo asapitepo meeting yanga imachita makhanso ndi aboma asapitepo kapena nduna yekutsegula chipatala asapitepo ukoko akuyenera kuchita appreciate kapena kunyadira zinthu zimene zikubwera zimabwera kawiri kuti zipangike so ndizosatheka kumonesa munthu kuti asapite kapanga nawo msonkhano wa boma chifukwanso malamulo a dziko lino mugawo 40 amanena kuti aliyense ali ndi ufulu opanga chiganizo cha ndale kodi apanga bwanji chiganizo cha ndale ngati kwalesa ukapanga msonkhano mphungu awo ali ku palamenti yomwe imasogoleredwa ndi boma ikuyendera ndalama za boma so sungalese anthu ako kuti musapange za boma koma iweyo ukulandira malawansi kulipira mafuel a ndalama za boma so tikuona kuti ndizolakwika masempho amene akupanga anzathu a UTM akanaleka akhale pansi akonze mavuto anchipani mwawo koma asalese amalawi kuti apange ufulu wawo umene dziko lino malamulo ake sidalola. banki ya national yaonekera zakufunika kopititsa patsogolo mgwirizano pakati pa maboma ndi mabungwe osiyanasiyana mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu a banki ya Shadrack Malenga anena izi ku Lilongwe pomwe bankiyi imapereka ndalama zokwana 4 million kwacha ku nthambi ya African Union. A Shadrack Malenga ati bankiyi ndiyodzipereka pofuna kutukula maphunziro mdziko muno. Takhala tikugwira ntchito ndi anzathu aku AU kwa nthawi yayitali, so chaka ndi chaka amakhala ndi zikondwerero zimenezi kuno ku Lilongwe, so timakhala tikuwathandiza kuti zinthu zimenezi zichitike mwa ndondomeko yake. Chachiwiri ntchitonso imene akugwira iwowa ndi ntchito imene timagwira ife timakhala ngati kuti ndi zofanana, monga mmene zakhalira chaka chino kuti akufuna kuyang'ana kwambiri nkhani ya maphunziro. So ifenso ngati National Bank maphunziro timayika kusogolo kwambiri tikamapanga whether kubwerekesa ndalama kapena kusapota even ana school nkhani ya mafizi. So pamene pakuchitika zimenezi timayeneranso kuti nafe titenge nawo mbali kuti ziko lizipita kusogolo. Konsolo ya mzinda wa Blantyre yapanga ubale ndi banki ya First Capital pofuna kutukula ntchito za ukhondo mu mzindawo. Polankhulapo pa nkhaniyi, mfumu ya mzinda wa Blantyre Joseph Makwinja yati ngakhale konsolo inayimitsa kale ntchito ya ukhondo ndofunika pa chitukuko cha mizinda kuti mzika zizikhala m'malo osamalidwa bwino. Everest Chingambe ali ndi nkhani yonse. Mfumu ya mzinda wa Blantyre a Joseph Makwinja yati ntchitoyi idayima kaye kamba kakusowekera kwa chuma zotsatira za mliri wa COVID-19 komanso namondwe wa Freddy. Ali kubera ndi mvula zinyala zikubera chikuti onongera kwambiri chikutengera ndalama ku City Council na kubera kwa First Capital Bank kutithandiza kuti tipange exercise imeneyi tikuthokoza kwambiri. Tikupemphanso kwa mausha zena na banki ena ndi organization ena atithandize kuti tikonze Blantyre yathu ikhale yabwino. Anthu ogwira ntchito ku konsolo ya mzinda wa Blantyre komanso First Capital Bank amasesa komanso kuchotsa zinyalala m'misewu ya Green Jones, Haile Selassie ndi St Andrews mu mzindawu. Poyankhulapo pa nkhaniyi, mkulu woona za malonda ku banki ya First Capital Atwikale Chira ati iwo anatenga nawo mbali pa ntchitoyi ngati mbali imodzi ya ntchito zina zomwe banki imachita. Ndi a Blantyre Council tikufuna kukonza mairi angapo muno mzinda wa Blantyre, makamaka health and sanitation komanso education. Ndi tikhala tikugwirana manja ndi a Blantyre Council kupanga ndondomeko zingapo ndi lero lali ngati chiyambi cha ubale umenewo. Komanso tikhala tikugwirana makamaka misika mene makhala ngati kuti mwakuyenera kukhala mwa ukhondo. Mchaka cha 2020 mtsogoleri wa dziko lino a Dr. Lazarus Chakwera anakhazikitsa ntchito za ukhondozi pofuna kuonetsetsa kuti anthu
akukhala m'malo aukhondo. Everest Ching'ambe, MBC, Blantyre. Mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM lalamula kuti osewera kutsogolo Promise Kamwendo abwerere ku timu yake ya Dedza Dynamos pakuti mgwirizano omwe anasainira ndi Mighty Mukuru Wanderers ndi osavomerezeka. Norbert Jameson wadzandiza mbiri. Timu ya Bullets ndi yomwe inakamang'ala ku bungwe la FAM ponena kuti iyo inali itagwirizana kale ndi osewerayi komanso inali itapereka kale ndalama zomugulira. Koma chigamulochi chati osewerayu abwerere ku timu yake ya Dedza Dynamos ndipo timuyi ibweze ndalama zokwana 3 million kwacha zomwe inalandira kuchokera ku Bullets komanso 4 million kwacha ku Wanderers. Osewerayi amulamulanso kuti abweze ndalama zokwana 6 million kwacha zomwe analandira posainira mgwirizano ndi timu ya Wanderers. Timu ya Dedza Dynamos ayilamula kuti ipereke chindapusa cha 3 million kwacha pomwe Wanderers ipereke 4 million kwacha ku bungwe la FAM pophwanya malamulo augula ndi ogulitsa osewera. Dedza ayipeza yolakwa pochita malonda ndi matimu awiri a Bullets ndi Wanderers, pamene Wanderers ndi yolakwa posainira mgwirizano ndi osewerayu isanagwirizane ndi timu yake. Chigamulochi chikutinso ngakhale timu ya Bullets inapereka ndalama ku timu ya Dedza Dynamos, mgwirizanowu ndosavomerezeka chifukwa timuyi sinamvane ndi osewerayi. Mgwirizano wa Promise Kamwendo ndi timu ya Dedza Dynamos udzatha pa 31 mwezi wa Disemba. Kuchoka apo iye adzakhala mfulu kupita timu iliyonse yakumtima kwake mwaulere. Komiti ya bungwe la FAM yomwe yaweruza nkhaniyi imatsogoleredwa ndi memba wamkulu wa bungwe la FAM a Daudi Ntanthiko. Norbert Jameson, MBC Sport. Ndipo pomaliza nkhanizi na insometu yake. President Dr. Lazarus Chakwera watsindika zakufunika kwa mgwirizano pothana ndi mavuto azachuma amene dziko lino likukumana nawo. Bungwe la National Food Reserve Agency lati lagula chimanga cholemera matani 10,000 kuyambira mu Meyi chaka chino. Ndipo bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM lalamula kuti osewera kutsogolo Promise Kamwendo abwerere ku timu yake ya Dedza Dynamos. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Yvonne Tamanda Poya. Masana abwino.